Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين एक रिवायत में आता है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया bir rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Uzkuru mahasene mevtakum, ölülerinizin hayırlarından bahsedin. Ondan sonra dedi ki onların kötülüklerinden bahsetmeyin. Her insanda hem iyilikler olur hem de bazı zaaflar bulunur. Ancak vefatından sonra insanın alakası kesilir bu dünya ile. Onun için bu dünyada bir insanın zaaflarından bahsetmemiz gerekmez. Tabii ki onun iyilerini, onun hayırlarını beyan etmemiz lazım. Onlardan mutlaka bahsetmeliyiz. Bununla diğer insanların kalbinde hayır arzusu uyanır ve ondan sonra vefat etmiş olan için insanların dua ederler. Dua etmeleri sağlanır. Onun hayırından bahsedildiği zaman. Söylediğim gibi hem hayırlar hem de zaaflar her insanda bulunur. Bu insanın tabiatı böyledir. Bazen fazla hayıra eğilmiş olur, bazen zaaflar söz konusu olur. Fakat bazı insanlar vardır ki onların hayırları öyle parlamakta olur ki beşeri zaafları gözden ayırırlar, düşürürler. Yani insan onlara dikkat etmez. Onların hayırları o kadar geniş olur ki onların zaafları onun arkasında gizlenir. Ve ne mutlu bu gibi insanlara. Ki hayırları, güzellikleri her bilen onlardan bahseder, güzelliklerinden. Ve bu bir hadise göre durum böyle olursa böyle insana Allah-u Teala cenneti vacip kılar. Bugün ben öyle bir zattan bahsedeceğim. Her onu bilen onun hayırlarını beyan edecektir. Beyan ediyordu. Öyle bir kimse ki
Pakistanlı ya Hindistanlı değildi. लंबे अरसे की Bir eshabın evladı लेके जवानी तक और değildi. Doğuştan itibaren de Ahmedi değildi. Uzun zaman जमात के जेर साया çocukluğundan gençliğine kadar ve yaşlığına kadar halifelerin etkisi altında terbiye edilmemişti. Cemaatin gözetimi altında. Birkaç sene önce Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a biat etti. Ve birçok kimseyi geride bırakıp ön saflara geçti. Bu bizim kardeşimiz थे जिनकी वफात Sayın Ravil Buhari Bey'dir. Rusyalıydı. 24 Ocak'ta vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. अलैहिस्सलाम के रूस में Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam'ın अलैहिस्सलाम पर रूस में ईमान लाने वाले Rusya'da kendisine iman edenler ilk अपने इल्म और birkaç kişiden birisiydi. Fakat kendi bilgisi ve irfanı ve ihlası ve vefası ve hilafete karşı olan sevgisi, kibarlığı ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını Rusya'ya ulaştırmak için parlak bir yıldız gibiydi bu zat. Birçok insana yol göstermiştir bu. Ve inşallah Teala Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamı tamamlanacak bir gün ve Ahmediye cemaati kum tanecikleri gibi yayılacak Rusya'da. O zaman inşallah Teala tarih Ravil Buhari'nin hizmetlerinden mutlaka bahsedecek. Daima onu hatırda tutacak. Şu anda ben Ravil Bey'in zikrini yapacağım biraz detaylı olarak. जमाती Ravil Bey तो उस वक्त भी बेइंतहा करते थे और उन्होंने की हैं जब cemaat hizmetleri से मुतारफ हुए थे और ni çok yapıyordu. तर्जुमे के काम Daha Ahmediye cemaatiyle tanıştığı zaman ve cemaate girmediği anda da tercüme işini yapmıştır. Sonra burada BBC'de görev yaptı Rusça programlarında. Oradan emekliye ayrıldı ve ondan sonra tamamen vakfetti. की तड़प है Sanki इसी तरह gece gündüz bir tek arzusu vardı. की खिदमत के बगैर न Şu yahut bu şekilde ben bütün vaktimi Ahmediye cemaatine hizmet ederek geçireyim ve onun dışında benim zamanım geçmesin. Her saniyesi Ahmediye cemaatinin hizmetinde एमटीए के लिए geçsin. प्रोग्राम Vefat ettiği gün dahi aynı hizmet hissiyle doluydu ve MTA için bir program yapmak için bir toplantıya katılmak üzere gelmek üzereydi. Bu hazırlık esnasında telefon geldi ve rahatsız olduğu söylendi ve gelemeyeceğini söylediler. और इस तरह वफात हुई Çok aşırı derecede kalp krizi geçirmişti ve o da can alıcı oldu ve böylece vefat etti. Vefat ettiği zaman yaşı 61 idi. एहलिया का एक बेटा Bir tane karısı var ve kendi çocukları yoktu. Karısının bir oğlanı vardı, o da vefat etmişti daha önce. रबील साहब का तारुफ 1990 के आगाज में कलीम खावर साहब Cemaate ile 1980 senesinde Ravil Bey, Klim Haver Bey ile tanıştı. Tatar kavimden Londra'ya geldi ve burada irtibata geçti ve 4. Halife Rahimahullah ile mülakat yaptı ve Ahmediye cemaatine katıldı, görüştü ये खुद भी ve böylece cemaate katıldı. कि Bizzat kendisi anlatıyor. कि असल में पैदाइशी मुसलमान हूँ लेकिन दहरिया मुआशरे के बाद Bir yerde diyor ki 1900 ben doğuştan itibaren Müslümanım. Ama ateist bir toplumda yetiştiğim için 1989 senesine kadar İslamiyet hakkında benim bilgim sıfır idi. Ben bir toplumda yetiştim. Bizim ana dilimiz Tatarca yasak idi tamamen. Konuşmak dahi yasak idi. इस्लामी असर कायम था
ve okullarda da okutulmuyordu. Fakat Tatar insanlarda İslam etkisi vardı. İster okul hocaları olsun, ister işçiler olsun, Besmele mutlaka söylerlerdi. Tatarca kültürü 1000 senelik mazisi var. Daima İslamiyet'in etkisi altında kalmıştır. Onun için ateizmin baskısı vardı anne babamın yanında. Benim çocukluğumda biraz azalmıştı. हमेशा ख्याल रहता है कि वो किस तरह मौका पाकर Ben diyemem ki ben gizli bir Müslüman idim. Bir fırsat bulup camiye gitmek isteyen ve namaz kılmak isteyen. Hayır, öyle bir durum söz konusu değildi. Ben bir öğrenciydim, ben genç idim. Ve o topluma göre benim zihnime gelen her soru, her şey yapardım. कहते हैं कि 1989 में 89 में हालात Sonra diyor ki 1989 senesinde मिलना शुरू हुई durum biraz düzeldi. के लिए मैं ये जान Her bakımdan hürriyet oldu, din de arada olmak üzere, ama gerçek doğruya girmek için ben biliyordum ki din bilgisi yalnız akıl ile elde edilemez. İman nimetini Allah-u Teala verir. कि सिर्फ और सिर्फ Ben bir çıkmazın içindeydim. Akıl olarak ben anlamıştım लेकिन इसके बाद ki yalnız İslam dinidir en güzel talimatı ileri süren. Fakat buna rağmen benim ruhum boş idi. चंद अफराद थे जो मुझे लगा Ve bu şüpheleden beni çıkaran birkaç insan idiler. Londra'da onlarla karşılaştım. Ben onları gerçek Müslüman kabul ediyorum. Ve bu cemaat idi ki İslam aleminde bunlara kafir deniyor, mülhed deniyor, yani Ahmediye cemaati. Sonra diyor ki कि कोई उस वक्त तक खुदा की मोहब्बत हासिल नहीं कर सकता Ahmediye cemaatinin talimatı şöyledir. ये जान Hiç kimse Allah-u Teala sevgisine ulaşamaz Allah-u Teala'nın halkını sevmedikçe. Bunu bildiğim zaman ben anladım ki benim menzilim de şudur. Burada ben her şeyi elde ettim. Yani benim tahsilim, bilgim, akli deliller ve benim susuzluğum böylece manevi tecrübe ve gerçek din, her şeyi ben bir yerde buldum. रहमतुल्लाह ताला ने 1993 में Dördüncü halife Rahimahullah 1993 senesinde Celsa'da kendi konuşmasında şöyle dediydi. वहाँ हंगरी में रात मुकम्मल Şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatimiz yeni cemaat, yeni bir çağa girmiştir. Macaristan'da ikinci halife zamanında irtibatımız olmuştu ama sona ermişti daha sonra. Şimdi yeni orada rabıtalar olduğunu söylüyordu ve ilk meyve bu devrin जो खुद इंग्लिस्तान लाए थे Macaristan'ın Mahlus adlı birisiydi. Hindistan'a geldi. इसलिए इसी लिहाज से उनके साथ Rusyalı bir Ahmedi Ravil, bilgili tabakalarda tanınıyor. Onun için onunla alakası vardı. और चंद मुलाकातों में Mahlus Zalay sık sık onu camiye getirdi ve birkaç görüşmede ben gördüm ki onun kalbinin durumu değişiyor. Ravil Bey'in kalbinin durumu değişiyor ve buradan biat ederek geri döndü. Şimdi geri giderek orada Macaristan'da daha fazla tebliğ yaptı. और रवील साहब ने वहाँ जो गुज़श्ता दौरा किया है इसके नतीजे में अब वहाँ जमातें खुदा के फजल से Ve Ravil Bey orada geçen bir tur yaptı. Orada cemaatler kuvvetlenmiştir Allah-u Teala'nın lütfuyla ve oradaki amarelerden anlaşılıyor ki तातारिस्तान में जो İnşallah orada cemaat çabuk ilerleyecek. Tataristan'da Ravil Bey'in asıl vatanıdır. Oradan 2-3 sene evvel और ये साबित कदम Murat Ziyanov İngiltere celsasına geldi जाकर उन्होंने ve vefalı kaldı. रब्ता रखा और अपने आप को अहमदी करार दिया Geri döndükten sonra बेटी ने भी irtibat içinde kaldı ve Ahmedi olduğunu söylüyordu. Onun kızı dahi ihlas ile, cemaat ile alaka kurdu ve onun imanını kuvvetlendirdi. फरमाते हैं कि अहमदियत को कबूल करना इन कौमों के लिए इतना आसान नहीं Sonra diyor ki साल तक दहरी Ahmediye cemaatini kabul etmek bu kavimler için kolay değil. 70 seneye kadar bunlar ateist kaldılar. वजूद इसके कि इस्लाम से इसके Buna rağmen İslamiyet ile alakalarını kesmediler. कायम रहा Ve İslamiyet'in şuuru onların kalplerinde devam etti. हैसियत
Fakat fiilen İslamiyet'in detaylarından bilmiyorlardı ve Müslüman olarak İslamiyet içinde kaldılar ama din olarak fiilen इनको दोबारा इस्लाम din dışında kaldılar. खुदा ताला की वहदानियत और हकानियत का Bunları tekrar İslamiyet'e katmak ve Allah-u Teala'nın birliğini और दुआओं bunların kalplerine yerleştirmek çaba sarf isteyen ve dua isteyen bir iştir. Ve mucize isteyen bir iştir. Onun için dua edin. बात दुआ करे Biz elimizden gelen çaba sarf ediyoruz, dua ediyoruz. Bütün cemaat dua etsin. Allah-u Teala mucize göstersin. Çünkü manevi inkılaplar için mucizeler daha gereklidir. Dualardan daha fazla. उनको देख कर यही Söylediğim gibi doğuştan itibaren Ahmedi değildi. हमेशा से ही Fakat bunu görerek insan zannederdi ki ezelden beri Ahmedidir. Gerçek manada Ahmediye cemaatinin bir elçisiydi. Her nereye giderse cemaatin zikrini mutlaka yapar. Nerede tehlike olursa ki cemaatin ismiyle mutlaka bir tepki olabilir. इस्लाम का पैगाम Orada hikmetle बयान करते İslamiyet'in mesajını verir ve cemaatin talimatını ileri sürer. और फिर पूरा Sorarlarsa bu kimdir? Ondan sonra cemaatin ismini tanıtırdı. तरह की कुतुब देना किस किस्म का Daima dikkat ederdi ki hangi mecliste ne gibi tebliğ yapmak lazım, hangi literatür vermek uygun olacak. Onun dostlar arasında siyasetçiler, edipler, şairler, doktorlar, hocalar, üniversitenin hocaları ve öğrencileri, iktisat uzmanları ve değişik hayat safhasıyla ilgili olan uzmanlar बहुत अच्छे अदीब थे idi. Kendisi dahi büyük bir şair idi. İyi bir edip idi. दाई इल्लल्लाह थे Tercüme ediyordu. Ve dahi ilallah idi. Allah-u Teala ona birçok güzellik ihsan etmişti. रहने वालों का एक वसी तबका Onu tanıyanların büyük bir dostları vardı. Bir tabakası vardı. ऐसे लोगों तक Ravil vasıtasıyla Rusya ve diğer पहुंचा है Rus आमतौर पर beldelerine İslamiyet'in talimatı ulaşmıştır. Genellikle bizim müballiklerimizin gidemediği yerlere kadar ulaşmıştır. जब पास पहुंच जाते तो अक्सर इल्मी और अदबी शायरी महफिल में Moskova'ya gittiği zaman और इस किस्म के प्रोग्रामों şiir toplumlarına katılırdı में ve bu gibi programlar esnasında daima şu ya bu şekilde cemaatten bahsederdi. Ve kendi dostlarına, Ahmedilerine derdi ki कि आप लोग आज फलां जगह önceden söylerdi तारफी कुतुब से में से ki siz filan yerde cemaatin kitaplarıyla birlikte şu kadar sayıyla filan yere gelin ve oradaki programın sonunda के बाद cemaati tanıttıktan sonra mutlaka o kitaplar alırlardı oradaki o katılanlar, toplantıya katılanlar. हुआ है रवील साहब निहायत मेहनत Londra'da Rus masası kuruludan beri Ravil Bey çaba sarf ederek ihlas ile coşku ile çalışıyordu. Çalışması esnasında açlıktan dahi aldırış etmezdi. Başka bir şeyde aldırış etmezdi. Bütün dikkatini cemaat hizmetine verirdi. के साथ काम करने Ve hiçbir işi yarım bırakmadı. कहा करते थे Onunla birlikte çalışan murabbiler anlatıyorlar ki biz bazen diyorduk ki biz şimdi yorulduk. Gülerek diyorduk ki ne çabuk yoruldunuz. जुमा की रशियन डबिंग क्योंकि वो करवाते Cuma hutbelerinin Rusça tercümesini फिक्र लगी रहती थी yaptırırdı. ये काम बहुत उसी पैमाने पर शुरू हुआ 2 sene önce bu iş başlamıştı ve MTA'de bunu vermeye başladık. Hutbe tercümesini. Aynı şekilde internet üzerinde de verdik. जरूर पूछा करते थे कि क्या आपने खुतबे का तर्जुमा मुकम्मल Kardeş dostlarına cumartesi günü mutlaka sorardı. Hutbenin tercümesi bitti mi yahut ne zaman bitecek? की सुबह से पहले डबिंग करवा सकोगे Ve ondan sonra sorardı pazar günü hazır olabilir mi? तर्जुमा मुकम्मल कर लोगे Bazen cuma akşamı sorardı. Ne zamana kadar tercüme yapabilirsin? मुकम्मल न करवा लेते Kısacası tercümenin इकरार देते tercümesi tamamlanmadıkça rahatsız olurdu.
Jalsa günlerinde एक अलग रंग रखती थी। onun çabasının तीनों दिनों के दौरान başka bir rengi olurdu. लिए 3 gün esnasında din hizmeti için जज्बा खास तौर पर देखने वाला होता था। onun coşkusu वो खताबात özellikle görülmeye değerliydi. इनकी तकारीर Hutbelerle birlikte diğer konuşmacıların बाकी konuşmasının tercümesini de yapardı. Abi halifenin konuşmasının dışında. उन तर्जुमा किया करते थे। Toplantıya katılanlar için Rusça tercümesini yapardı. एशिया और साबकर उसी रियासतों से जो भी मेहमान जलसे पे आते उनको भी इंतहाई Eski Rus devletlerinden gelen misafirlere hoş geldiniz derdi. Cemaatten bahsederdi onlara. मेहमानों के लिए Onlara öyle bir şey söylerdi ki gelecekler insanlar için imanların çoğalmasına sebep olsun. Sonra onların ihtiyaçlarını aldırış ederdi. Yöneticilere söylerdi. Şu ihtiyaçlarını gidermeliyiz derdi. Celsanın bereketleri ile alakalı olarak mutlaka şu yahut bu şekilde derdi kendi dostlarına ki Rusya ve onun yandaki devletlerde eğer yıllarca davet edersek faydalı olmayacak. Bir defa bir insanı celsa için davet etmemiz ve halife ile görüştürmemiz मेहमान जलसे पर लेकर ve onun için çok çaba sarf ederdi ki fazla misafirler celsaya gelsinler. Birçok cemaat kitaplarını tercüme etmiştir Rusça'da. Rusya ve diğer kitaplarda के अलावा उन्होंने çok faydalıdır bunlar. Bu kitaplar dışında Rusça Kur'an tercümesi için dahi büyük bir hizmette bulunmuştur. Ve bu büyük bir iştir onu yaptı. Halis Bey Rus masasında çalışan yazıyor. Diyor ki ben ve Rüstem ve Hamad Vali Moskova 1989 senesinde 4. halifenin Urduca tercümesini göz önünde bulundurarak yeni Rusça tercümesini yapmaya başladık ve 2004 senesinde tamamlandı. Ondan sonra onu tekrar gözden geçirdik onu Ravil Bey ile birlikte लंदन में मुकम्मल हुआ इसका काम और काम ve bu Londra'da tamamlandı तकरीबन ve iş esnasında gece gündüz çalışarak लगन के साथ 3 ay içinde çok büyük çaba sarf ederek bu işi tamamlattı. Kur'an-ı Kerim'in tercümesi işi büyük bir sorumluluk idi. Dikkat isteyen bir iştir. Onun için tekrar gözden geçirirken her konusunda teselli bulurdu. जैसे हमने Acaba Kur'an-ı Kerim'de bu hep aynı mıdır? Bizim tercüme ettiğimiz gibi. Bunun için Rusça dilinden उसको इस्तेमाल करने en uygun kelime ne olabilir? Onu kullanmaya çalışırdı. Bazen derdi ki bir ayeti tekrar gözden geçirmek için saatler sürerdi. Ravil Bey tam olarak araştırarak tercüme yapardı. Bunun çabası neticesinde bu Rusça tercümesi लंदन में 2006 3 defa basılmıştır. Londra'da 2006 senesinde, sonra Moskova'dan 2007, Kazakistan'dan 2008 senesinde ve Allah-u Teala'nın lütfuyla bu bir sadaka-i cariyedir. Ravil Bey'i hatırlatacak bize. कि मैंने कहा बहुत बड़े स्कॉलर Ravil Bey söylediğim gibi büyük bir jurnalist idi, gazeteci. ततारिस्तान Birçok onura sahip oldu. Tataristan'ın en büyük onuruna sahip oldu. ततारिस्तान में 201 में Prize of Honor. 80 का है ये Sonra Tataristan'da 1986 senesinde Ahmediye cemaatinden önce, sonra 2001 senesinde 2006 में bir ödül aldı. नेशनल 2006 senesinde Tataristan'da nasyonal किताब पर उनको एक इनाम मिला बहुत sonra kendi kitabı üzerinde de büyük bir ödül kazandı 2009 senesinde. अवार्ड जीता Onun kitabı Rusya'da da mükafat aldı. Sonra 13 Ekim एजाज मिला इसी तरह मुख्तलिफ सोसाइटियों के Order of Cultural Heritage ödülünü aldı. Değişik kuruluşlara üye idi. कि BBC Söylediğim gibi BBC Rusça servisinde çalışıyordu. NGO
onun arkadaşları वो Ostalski जो BBC के रशियन diyor ki के आला रहे हैं, उन्होंने इनको खराज अकीदत BBC'nin Rusça servisinin müdürü idi. Vefatından sonra böyle ondan bahsetti. Diyor ki uzun zamandan beri हमारे साथी BBC'de bizimle birlikte çalışan bizim dostumuz Rafil Buhari bizim aramızda değildir şimdi. Rafil Buhari ile birlikte 15 seneden fazla birlikte çalıştık. Ben şanslı sayıyorum साथी के साथ काम करने का मुझे मौका ki öyle iyi ve doğru bir insan ile birlikte ve yetenekli bir insan ile birlikte çalışmam nasip oldu bana. Sonra diyor ki bilgisel olarak Ravil Bey bir hesapçı idi fakat güzel bir şair, derin bir imana sahip olan bir Müslüman idi. Eğer bilgisel bir alim denirse yanlış olmayacak. शख्सियत के मुख्तलिफ पहलुओं Ravil Bey kendi kişiliğinin birçok yönü neticesinde birçok insanı etkiledi. को आला गुफ्तगू करने वाले ऐसे Ve ondan etkilenmek yanlış da değil. Güzel bir iş yapan bilgisi değişik yönleri kapsamaktaydı. जो लोग इनसे मिले हैं वो ये जानते हैं यकीनन कि बड़ा मीठा Onunla görüşenler, onu tanıyanlar biliyorlar da çok kibar bir insandı. Herkes ondan met ederdi. Onu met ederdi. Ravil Bey दारोगा बोग जनाई kendi kitabı रशियन Daruba Bogzanayet किधर ले जाए Rusça isimdir. Yani bu yol nereye götürecek Allah bilir. Bunda nasıl cemaat ile tanıştı diyor ki कि वो खुलासा उसका ये है bir gün akşam üzere özeti şudur. Akşam üzeri कि वो बैठा ben televizyonda प्रोग्राम सुन रहा था तो bir program izliyordum. और Telefon çaldı. जिसके घर ये थे उसने टेलीफोन उठाया Ev sahibesi टेलीफोन उठाने की ahizeyi kaldırdı. Ben tanımıyordum. Onun için ben telefonu kaldırmadım. Ahizeyi. Belki bir İngiliz, başka bir İngiliz'i aramış olacak. गुफ्तगू खत्म की Ev sahibesi konuşmasını bitirince मेरे यहाँ एक रशियन telefonu edene dedi ki benim evimde bir misafir var. Rus bir misafir. मुताबिक तो Ben hayret ediyordum. जरूरत भी नहीं थी Söylemesine gerek yoktu. Fakat मैं इसको मुआवजा समझता हूँ जो हुआ और इसने होना ben onun bir mucize olduğunu zannediyorum ve mutlaka olacaktı. और टेलीफोन Beni davet ettiler ve telefonu bana verdiler. Ve diğer taraftan telefon üzerinde और अगले दिन मुझे जमात अहमदिया की benim nereden geldiğimi sordu ve Ahmediye cemaatine camisine gelmeye davet etti. बहरहाल Ahmediye kelimesini kullanmadı. Ben istiyordum. Zaten onun için tamam dedim ve आ गई ertesi gün beni almaya geldiler. उन्हीं के इलाके Beni camiye götürdüler. O da Patni'dedir. जो सबसे पहली चीज जो मैंने वहाँ देखी वो İlk şey ben orada gördüm. Ahmediye cemaatin sloganı. Sevgi, herkesi sev, kimseden nefret etme. Ben başlangıçtan beri İslamiyet'i seviyordum. काम छोड़कर Onun için bütün işleri bırakarak Ahmediye cemaatinin kitaplarını tercüme yapmaya başladım. मैं जमात Bana ricada bulunulmuştu. Ben Ahmediye cemaatinin halifesi Mirza Tahir Ahmet Rahimahullah Bey ile görüştüm. Ve 2 saat konuştum kendisiyle. एक ही नजर से देखा हमारी इस Ve ikimiz dünyayı aynı gözüyle baktığımızı gördük. Birçok yeni şey buldum ben o konuşmalar esnasında. इस काम में जो Her neyse ondan sonra ben bu işe girdim. इस बारे में मुझको मुझे ज़्यादा समझ नहीं आई लेकिन बार ट्रांसलेशन मैंने शुरू कर दी मैंने यही सोचा था कि बस किताबों का तर्जुमा करूँगा लेकिन इन किताबों को Kitapları tercüme yapacağımı düşünüyordum. Fakat o konular o kadar açık idi ve güzel idi ve manalı idi ki az zamanda ben teselli buldum ve cemaate girdim. Bu da bir tesadüf değildi. Allah-u Teala'nın kaderiydi beni Ahmediye cemaatine çeken. Sonra bu görüşmeden sonra ona tercüme işi verildi. İslamabad'da, Tilford'da, İngiltere'de bir ev verildi oturmak için. Orada açık yer idi, güzel hava. दे दिया गया वहाँ मुझे
Bana bir oda verdiler ve orada ben çalıştım फिर लिखते ve çok memnun kaldım. 4 हफ्ते में Sonra İslamabad'ta ilk 4 hafta ben çok çalıştım. बहुत कम सोने का मौका मिला. Öyle ki fazla uyuyamadım ve 4 kitabın tercümesini yaptım. जमात O kitapların tercümesini yaparken बहुत ही ज़बरदस्त लगी. cemaatin iddiaları çok kuvvetli geldi bana. İlk iddia şuydu: इस्लाम gelecekte İslam bütün dünyaya yayılacak. फिर ये लिखते हैं Ben bundan çok etkilendim. Sonra yazıyor. इस बात का Diyor ki Ahmediye cemaati iddia ediyor ki bu जिसे इस ज़माने में एक रूहानी इनकलाब लाने की bu zamanda manevi bir inkılap için ortaya çıkarılmış olan bir cemaat ve bunun dışında bir cemaat yoktur. बात है जो पूरी दुनिया को अल्लाह ताला Ve bu cemaattir ki bütün dünya insanlarını Allah-u Teala'nın birliğine çekecek. İnşallah. Bu cemaat iddia ediyor ki onu çağıran bütün dünya için gelmiş olan Mesih-i Mevud'dur. Vaat edilen Mesih bütün dünya ile karşı durmaktadır. Bütün en kuvvetli kuvvetleri meydan okumaktadır bu cemaat. इस छोटी सी जमात ने जो चैलेंज दिए हैं वो सिर्फ इस्लाम Bu küçük cemaatin iddiaları, meydan okumaları बल्कि दुनिया के हर मजहब को जिसमें ईसाइयत भी dünyanın her dinine ki aralarında Hristiyanlık da vardır. Manevi sahada açık meydan okuması vardır bu cemaatin Hristiyanlara. फिर इसका जिक्र अपनी इस किताब में Sonra bir rüyasından bahsediyor bu kitapta. कि मैं Ben bir rüya gördüm. Ben kazanın, mercanın caminin ikinci katında namaz kılıyorum. Orada birçok insan var sünnet namazını kılan. Ve onların önünde cemaat için saflar oluşturulmaktadır. O zaman ben görüyorum ki diğer insanlar mihraba doğru bakıyorlar. चाहिए लेकिन मैंने खिड़की की तरफ रुख किया हुआ Fakat ben pencereye doğru yüzümü पड़ रही है. ve oradan güneş ışığı geliyor bana. Ben soruyorum, ben niye diğer insanların baktığı yöne niye bakmıyorum? Sonra diyorum ki evet, ben yolculuk esnasındayım ve İslamiyet'in talimatına göre misafir yolcu da her nereye giderse o tarafa görür. Yani o zaman ışığın geldiği pencereye bakmam doğru idi. Sonra diyor ki rüyada जमात के लिए तकबीर कही जाती cemaat ile birlikte namaz ikamet getirilir ve ben diğer insanlarla birlikte duruyorum safta. नज़ारा बदलता है. अचानक Sonra manzara değişiyor. Sonra birdenbire görüyorum ki ben çırılçıplak ve yalnız başım örtülüdür. महसूस नहीं हो रही. Fakat bütün o kadar insanlara rağmen ben utanmıyorum. मामूली था. Ve caminin ortamı dahi सफ़ेद रंग की चादरें लिए ve üst katında da beyaz elbiseli Tatar kadınlar vardı. Ben orada çıplak olmama hiç utanmadım. Bir sanki yeni doğmuş bir çocuk gibiydim. सामने किस तरह Ben Allah-u Teala'nın önünde nasıl duruyorum diye düşündüm. Bu rüyayı 4. halifeye anlattım. Bana cevap geldi. कर सकता Hiçbir insan bekleyemez जिंदगी पाए ki manevi olarak yeni bir hayat bulsun ve Allah-u Teala'nın doğru yolculuğuna doğru yolculuk etmeden önce eski elbisesini çıkarması gerekir. मुझे मालूम हो गया Bundan ben anladım ki şimdi artık bende bir vahime kalmamıştır. Yeni bir gerçek bana कि पिछले तमाम ben onu anladım ki geçen günahlardan temizlenerek ki Allah-u Teala onları temiz edebilir. Yeni bir hayata başlamak dahi önemlidir. कि जब से मैंने इस रास्ते पर चलना Sonra diyor ki ben bu yol üzerinde adım atmaya karar verdim ve Ahmediye cemaatiyle birlikte yürümekteyim. Size ve diyen bütün dünya insanları ben davet ediyorum. ख्वाहिशात पूरी हुई Rus insanlara muhatap olarak diyor. भरी पड़ी है. Benim hayatım bu gibi olaylarla doludur ki insanlar ona tesadüf diyecekler ve ondan sonra bazı hadiselerden bahsetmiştir. रावील साहब ने बाज़ जमाती कुतुब का Ravil Bey cemaat kitaplarının bizzat tercüme ettiği Rusçaya चेकिंग और इस्लाह का काम किया. ve bazı kitapların tercümesini tekrar gözden geçirdi. Davetul Emir, फोन है Din adına Kan, फ्रॉम अर्ली इस्लाम है. İslamiyet'in başlangıcı, Stories from Early Islam.
मुस्लिम फेस्टिवल्स है, होली मुस्लिम्स है, इस्लाम और Holy Muslim Festivals, İslam ve çağdaş meseleler, Resulullah'ın çocuklara sevgisi vesaire bunun kapsamındadır. ये इन्होंने Sonra tekrar gözden geçirdiği tercümeler, İslamiyet'in öğrettiği esaslar, Mesih Hindistan'da bizim talimatımız, Tefsirül Kur'an'a giriş, İslamiyet'in iktisad nizamı, İslam'da kadının durumu ve Resulullah'ın hayatı bunun kapsamındadır. मेरे मुख्तलिफ जो पीस कॉन्फ्रेंस Sonra Amirul Mu'min diyor ki benim değişik konferanslarda verdiğim konuşmaların tercümesini yaptı हमारे ki mutlaka bizim Ruslar için dahi gereklidir. अहम काम जो इनका है, En önemli işi Kur'an-ı Kerim'in tercümesidir. Söylediğim gibi. BBC BBC साइट्स ने ve değişik webs'ler तस्वीर पेश किया, kendisine methettiler. जिसने मजमून लिखा है bbc.russian वालों ने। BBC.Rusça मजमून लिखने वाले का नाम है आंद्रे आस्तल्स्की। Andreas Alstolski adlı birisi bir yazı yazmıştır. याद लिखी है कि बड़ा वक्त पे काम करते थे, कभी Çok çalışırdı, hiç gecikmedi. Bizim için bir örnek idi. बल्कि मजहबी आलिम Gerçek bir Müslüman idi. Bir din bilgini sayılabilir. BBC'liler dün नशर किया, yarım saatlik bir program बनाई गई बातें सुनाई। neşr ettiler. उसमें डॉक्टर अब्दुल Kendi sesini duyurdular. Doktor Abdüsselam'dan da bahsedildi. Ahmedi bir Müslümandır ve साहब के बारे में Abdüsselam कुरान वैसे नोबेल इनाम हासिल किया भी। hakkında Profesör Abdüsselam Kur'an yüzünden Nobel ödülünü elde ettiği beyan edildi. Bu Tataristan'ın bilgisi değil, Rus bir yazarıdır. हुबुल वतनी का जिक्र किया, आपका अजान और तजार कौम Tataristan'ın milli televizyonu dahi kendi ölümünden bahsetti. Televizyondan dahi bahsetti. İnternet üzerinde dahi bundan bahsetti. भी लिखा, आपके बारे में इंटरनेट में लिखा हुआ है। Kendi hakkında internette yazılıdır ki Ahmedi Müslümandır यूक्रेन वेबसाइट में ve Ukrayna web üzerinde de onun bir mülakatı vardır. Ahmediye cemaati bağlı olduğunu açık olarak söylemiştir. Bir soruya cevaben diyor ki dünyadaki benim yolculuğum Avusturya'dan başladı. लंदन बुलाया, Londra beni çağırdılar, bu cemaat çağırdı. Bu cemaat İslamiyet'i yeniden canlandırmak için ortaya çıkmıştır. Herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin diyorlar. Ve onlar arasında hiçbir İslam iş görmedim ki मुखालिफ इस्लाम का biz bunlara İslamiyet'e muhalif diyebilelim. कहा जा सकता है कि हकीकी इस्लाम Denebilir ki gerçek İslam Ahmediye cemaatidir. Ve İslam yalnız mollalar içindir, bütün insanlar içindir. जो इसे अपनाने की खातर मुतलाशी रहते हैं और अपने ईमान से मोहब्बत करते हैं। İmanını seven arayanlar için yer Ahmedi cemaattir. रास्ता मिल गया, Ben yolumu bulduğum zaman ve İslamiyet'in temel inançlarını bildiğim zaman ve İngilizce dahi öğrendiğim zaman bu tercümeler esnasında जबकि मैं आम जिंदगी से कट गया, ondan sonra ben genel hayattan ayrıldım. मुझे हर तरफ से काम करना, Her taraftan iş yapmak için bana davet gelmeye başladı. Eskiden iş bulmuyordum. Ahmediye cemaatine girdikten sonra öyle bereket buldum ki her taraftan bana çağırdılar. Rusya'da birçok defa beni davet ettiler İslam konferansına katılmak için. Sizin bir hocanız var mı? Diyor ki benim annem babamdan sonra benim hocam cemaatin halifesidir. Geç buldum onu. Keşke 20 sene önce ben onu bulsaydım. Birçok şey elde ederdim. रावील साहब अगरचे बहुत Ravil Bey सिफात के मालिक birçok özelliğe sahip bir insandı. Fakat onun bazı özellikleri diğer insanlardan onu kendisine ayıran şuydu ki çok kibar और मुनकसिर मिजाज bir insandı. जिनको खिलाफत से मोहब्बत Hilafeti sever ve aşk duyardı. Halife ile derin bir alakası vardı. Bunun önünde başka hiçbir şeyin bir değeri yoktu. खालिद साहब लिखते हैं, Halit Bey diyor ki वाकये का जिक्र bir hadiseden bahsedeyim.
कहते हैं गुज़श्ता साल Geçen sene Aralık ayından sonra benimle birlikte Amirul Mu'minin diyor ki bir mülakatı vardı. ऐसा कहते हैं Halit Bey diyor ki ben ve Ravil Bey कि दफ्तर में मुलाकात Amirul Mu'minin bürosuna geldik. तो रावील साहब Ravil Bey ये तजवीज़ पेश की teklifte bulundu. कि अगर इजाज़त Eğer izin verirseniz bana sordu. तो रशियन ज़ुबान में एक पूरी Rusça'da ben bir kitap hazırlayayım. जमात को मुकम्मल Cemaatin tam tanımı olsun ve tarihinden bahsedeyim. जामतुल मुस्लिमीन की Ve amme Müslümanların ettiği itirazlara cevap yazayım. मौलवियों ने जमात के Çünkü Mollalar cemaat aleyhinde yanlış bilgi verdiler. की वजह से रशिया में Bunun için de Rusya'da bu gibi itirazları görmemiz mümkün her gün. Ben ona dedim ki tamam kitap yazın. Ancak खास तौर पर özellikle करके इन एतराज़ात के जवाब teker teker bu itirazların cevabı küçük konuşmalar, yazılar esnasında hazırlayın ve onları वेबसाइट tab edin ve ondan sonra da फॉर्म कहा website'de gönderin. Türkçesi ne? कहते हैं खालिद साहब जब हम बाहर निकल रहे तो रवि साहब Biz dışarı çıktığımız zaman Ravil Bey dedi ki o kadar zamandan beri düşünüyordum. Ben nereden başlayayım? Bugün Amirul Mu'minin आसान कर दिया और हमने सारा नक्शा konuşması benim önüme koydu. Nasıl onu hazırlayacağımı. Ve yalnız hilafetin bereketiyle bu hazır oldu. ये काम तो मैं Bu işe ben bugünden beri gireceğim. इसके अलावा Onun dışında वेबसाइट Rusça website hazırlamamız isteniyordu. Onu dahi जब मैंने कहा ben dedim ki rapor verin और कौन ve kim yapacak ve nasıl olacak इसको अपलोड कौन करेगा अपडेट कौन ve करेगा क्या hangi yol olacak? तो रवि साहब Ravil Bey bu konuda Nasim Rahmetullah Bey ile irtibata geçti ve sonra Almanya'dan मलिक समर Malik Samer İmtiyaz Bey ile irtibata geçti ve ondan sonra bu iş başlamıştı. Ancak इस तरह के काम हो bu arada कि अल्लाह ताला Allahu Teala'nın mesajı geldi kendisine ve Allahu Teala'nın rahmetine kavuştu. फौरी तौर पर सुना है कि वेबसाइट Biz bunu açacağız diye öğrendiğimiz zaman hemen işe girdi. ये लिखते हैं Halit Bey diyor ki Ravil Bey'in bir güzelliği şuydu. Zamanı hiç zayi etmezdi. Onu bilenler उनके साथ ve kendisiyle birlikte çalışma fırsatını elde etmiş olanlar kabul edeceklerdir ki कि उनको हमेशा हर काम daima her konuda aceleci davranırdı. Sanki zamanı çok az idi. Ben de gördüm. Çok çabuk her şeyi bitirmeye çalışırdı ve az zamanda उन्होंने हजारों काम खत्म करने sanki binlerce iş yapacaktı. इनको कहना Bazen söylerdim kendisine Allah aşkına biraz durun. थोड़ा सा वक्त Biraz हंस कर कहते थे कि क्या तुम ara verin. Sen yoruldunuz mu diyordu gülerek. Ben hiç yorulmam. Eğer yemek zamanı olur da hemen yemeği çabuk yer ki tekrar işe girsin. Daima Rusça ve orada cemaatin çoğalmasını istiyordu. Londra'dan Moskova'ya gittiği zaman programlar yapar ve teklifler yapardı. Biz Rusya'da şunları göz önünde bulundurmadan इन तरीकों şu yollarla insanların dikkatini çekmeden तो जल्द लोगों तक इन acele bir şekilde Ahmediye mesajını ulaştıramayız insanlara. Moskova ve Kazan'ın misyon merkezlerinde अलग घर या इमारत की bir ayrı ev şeklinde değil, इसलिए अक्सर orada कि लोग जमाती सेंटर kat halindedir. İnsanlar zanneder ki जहन में कोई बड़ी büyük bir bina akıllarına gelir. Cemaatin ilerlemesi için büyük binaları satın almamız lazım. और जब भी कोई तजवीज़ लेके आते Benim yanıma da geldiği zaman जो अगर ज़्यादा उसमें अखराजात हैं इस तजवीज़ के लिए ज़रूरत हो para isteyen olursa bazen या ben yahut başka sebeplerden dolayı eğer reddedersem तो बड़े इंशराह सदर के साथ açık kalpli olarak hemen kabul ederdi ve hiçbir zaman ben tiksinti görmedim yüzünde. कि अगर कोई तजवीज़ Eğer onun bir teklifi reddedilirse ümitsizliğe hiç kapılmamıştır. Hemen ikinci bir teklif getirirdi. जो कम खर्च होता Az para isteyen या किसी और तर्ज पे उस काम yahut başka bir şekilde onun bir yolu olurdu. फिक्र ये İstiyordu ki şu yahut bu şekilde Ahmediye cemaati çarçabuk bütün Rusya'ya ulaşsın.
Bizim bir muballiğimiz Hafız Seydur Rahman yazıyor. Ravil Bey Ahmediye cemaatini kabul edeli 22 seneden beriydi. Hilafeti öyle serdi ki देखकर हमेशा लगता था जैसे वो sanki nesilden nesile Ahmedidir. बात बातें उनकी ऐसी थी Onun birçok örneği cemaat için bir derstir. Rusya'da cemaatin ilerlemesi için daima çok kalbinde bir sancısı vardı, coşkusu vardı. Tebliğ işini çoğaltmak için ve hızlandırmak için 4. halife ve 5. hilafet esnasında halifelerle birlikte teklifler ileri sürerdi. Fakat eğer halifeler onun hiçbir sebebini uygun görmedilerse yahut aynı işi başka bir şekilde yapmasını isterlerse hiçbir zaman किस्म का मलाल tiksinti duymaz ve bir kötü bir yorum yapmazdı. Daima derdi ki कि अगर खलीफा वक्त her halife कोई वाक़ हिदायत दे दी है इस बारे में मजीद açık bir मेरे नज़दीक भी और गुनाह है bir karar verdiyse ondan sonra da başka türlü davranmak terbiyesizdir derdi. Amirül Muminin karar verdikten sonra tamamen susardı. खिलाफत के इदराक के हवाले Bu da gerçek Ahmedilere de Ahmediye hilafetin mertebesini ne kadar yüksek olduğunu göstermek konusunda yeterlidir. Biz Rusyalı bir arkadaş Rual Şerif Bey, Ravil Bey'in vefatı üzerinde bana yazıyor. Ravil Bey çok yüce insandı. और उन्होंने बहुत ज़्यादा Çok bir şey yaratmıştır. Çaba sarf etmek, kavmine, dinine, İslam dinini ne hizmet etmek konusunda bunu iman sayardı. Onun için Ahmediye Müslümanları ıslah eden Ahmediye cemaatini seçti ve ona katıldı. Sonra Kazakistan'dan bir muallim रुफात Turka Muf adlı bir arkadaş bana yazdı. लिखा कि रवील साहब पहले तो जमात Ravil Bey'le cemaat kitapları vasıtasıyla ben tanıştım. Çok kibar bir insandı. Ben gördüm ki ameliyattan önce dediydi eğer ameliyattan sonra yaşarsam hayatımı vakfedeceğim derdi. Ravil Bey çok ihlas sahibi, sözüne bağlı bir insandı. Ahmetiye'nin takımıyla birlikte Londra'ya gidiyordu. Ben rica ettim dua için halife söyle. Oraya gidince mutlaka ben senin ricanı halife ilettim diye bana mektup yazdı. अक्सर इस मौजू पर बात Genellikle derdi ki Orta Asya'da Ahmediye cemaatinin mesajını nasıl hızlı bir şekilde ulaştırabiliriz? लिखते हैं यही Bu muallim bey diyor ki onun kitaplarını okurken insan hissederdi ki daima çaba sarf eder. Şu yahut bu şekilde Ahmediye cemaatinin mesajına insanlara ulaştırabilsin. Rusça bilenlere. Sonra diyor ki Ravil Bey Amirül Muminin hutbesini tercümesini okuduğu zaman sanki bir sancı ile ve güzel bir şekilde okuyordu ki insanlar bizim imamın sesini duyabilsinler. Rüstem Ahmad Vali Bey Moskova'nın cemaat başkanı Sadr Cemaat yazıyor, diyor ki Ravil Bey yüce bir insandı. Allah Teala ona bilgi vermişti. Açık bir şekilde insanlara fayda verdi. Ahmediye cemaatini kabul ettikten sonra kamil olarak, tam olarak Allah-u Teala'ya kulluk etmek ve insanlara ve cemaate hizmet etmek için kendini vakfetmişti. Bundan sonra onun kibarlığı, insanlığı sevmek, yumuşaklık, ihlas, affetmek, Allah'tan bütün hacetlerini dilemesi, herkese yardım ettiği için koşması, bütün iyi yetenekler konuları diğer insanları ortak etmek, bütün bunlar onun özelliğiydi. Bizim Müballik Beşaret Bey yazıyor. Sizin hutbeniz ilk defa Rusça'da tercüme neşredildiği zaman 2 sene önce buradan başlamıştı. Benimle birlikte yerel bir Ahmedi Doktor Bof Bey dahi vardı. O hutbeyi dinliyordu. Hutbe bitince herkesin gözleri yaşardı ve birbirleriyle mübarek tebrik ettiler.
ve ondan sonra onun sesiyle Emirül Müminin hutbeleri daima tercüme edildi ve böylece Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın halifesinin sesini Rusça bilenler kardeşlere ilk olarak yetiştirmek onuru dahi kendisine nasip oldu. Halifeye yardım olması kendisine nasip oldu. Yardımcı olması. Sonra diyor ki sonradan geldi ve hilafetin bereketiyle hilafetin gözeti altında birçok insandan ileri geçti. Allah-u Teala kendisine merhamet eylesin. Allah-u Teala ona benzer birçok sultan-ı nasir bize nasip etsin. Cuma namazından sonra inşallah Teala'nın cenazesi hazırdır. Cenazeyi kıldıracağım. Dışarıya gidip namaz kıldıracağım. Burada saflarda durun. Ayrıca birkaç cenaze daha vardır. Birisi Sahibzada Davud Ahmed İbn Sahibzada Muhammed Şafii, Saray Naurangzila Bannu ili, Pakistan. Sahibzada Davud Ahmed Şehi anne ve baba tarafından Hazreti Sahibzada Abdüllatif Şehid Bey'den geliyordu. Şehit merhum Sahibzade Davud Ahmed 23 Aralık Ocak şehit ettiler Norang'da. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şehit merhumun annesi Sahibzade Amtussalam'ın kızıydı. Hazreti Sahibzade Abdüllatif'in oğlu ve onun torunun evladıydı. Ve baba tarafından dahi Davud Bey'in dedesi Sahibzade Abdurraf Hazreti Sahibzade Abdüllatif Şehid'in kız kardeşinin o evladıydı. Daha sonra bunlar Lahori oldular. Lahori cemaatine katıldılar. Sahibzade Davud Ahmed Şehid'in ailesi Sahibzade Abdüllatif Şehid radıyallahu anh'ın şehadetinden sonra Afganistan'dan gelerek Saray Naurang'da yerleşti. Ve orada 1955 senesinde doğdu. Söylediğim gibi 23 Ocak'ta şehit edildi. Aşağı yukarı ona çeyrek kala bir iş için evden çıktı. Sabahleyin Saray Naurang'da iki kişi gelip kendisini şehit edip kaçtılar. Şehadetinden önce 17 Ocak 2012 senesinde Saray Naurang'da Hatmi Nübüvvet büyük bir toplantı yapmışlardı. Orada cemaat aleyhinde çok abuk sabuk konuştular ve insanları coşturdular. Bu şehadet onun neticesinde olduğu bellidir. Şehit merhum söylediğim gibi onun ailesi, annesi ve babası tarafından gayrimubayiydiler. Hilafetten ayrılmışlardı. Merhum 8 sene önce biyet ederek cemaatimize katıldı. Tek Ahmediydi evinde. Bütün aile evradı, erbabı hala Lahori'dirler. Takva sahibi bir insan, çanda verir. Cemaat işlerinde ve bütün güzel ahlakı herkes iyiydi. Hiç kimseye düşmanlığı yoktu. Kalp krizi geçirdi. 2004-5 senesinde bypass yaptı. Yine oruç tutardı. İşinden emekliye ayrıldı. Bazı kimseler dediler ki sizin emeklilik maaşınız var. Maaş için değil. Ben birçok belki de işim arasında belki ben işimi tam olarak yapamadım. Onun için ben veriyorum hükümete. Ondan sonra da kendi tarlasına bakardı. Şehit merhumun 2 tane kardeşi ve karısı var. Abdülhamid. Çocuğu yoktu. Ahmediler arada bir şehit ediliyorlar Pakistan'da. Ancak
Bu şehadetlerimiz bizim hafızalarımızı azaltıyor mu? Birçok defa söyledim. Lahor celsesinde 84 kişi şehit olmuştu. Bunlar zannediyorlardı ki cemaat hafsalayı bırakacak. Ama çocuklardan dahi mektup aldım. Kadınlardan ki biz daha fazla cesaret aldık. Ve fedakarlık yapmak için dua edin. Biz de feda olalım cemaat için. Yalnız sözler değil. Fiilen gösterdiler. Her yerden. Geçenler günlerde ben Layya'da da dahi bir kadın खातून का bir şehit olduğunun cenazesini kıldırmıştım. जनाजा पढ़ाया था Öyle şehadet idi ki insanlar saldırdılar हमला किया merkeze मिशन हाउस पर ve oranın cemaati korumak için eri geldiği zaman kadınlarla erkekler birlikte kadınlar dahi vardı. Ve bu genç bir kadındı. Küçük çocukları vardı. Orada şehit oldu. Düşman saldırdığı zaman. Hiç korkusu yoktu. Asla. और कोई डर नहीं İsteyerek canını verdi bu kadın. हमें शहादत नोश किया इस खातून ने की Bu imanlı kadınlar ve erkekler ve çocuklardır ki fedakarlık için fedakarlıktan asla geri durmadılar. Bugün şehit olanlar शहीद होने वाले Sahibzade Davud Bey vardır. दाऊद साहब ने Onun şehadetini इनकी शहादत को भी dahi Allah-u Teala kabul etsin. कबूल फरमाए Onun hayrını kabul ederek अल्लाह ताला ने कबूल Allah-u Teala'nın cemaat-i mübayyinlere girmesini nasip etti. Ve sonra फिर ये भी तौफीक दी şehadet mertebesine ulaştı. उसको पाया इन्होंने Yani hilafete bağlı kaldılar. Bağlı oldular. ये मुसलमान Bu da भी और कुर्बानी का तस्वीर Ahmediye cemaatinin जो जमात अहमदिया geçen bir 100 seneden beri bu gibi fedakarlıklar yapmaktadır. Ve bunun başlangıcı bugün bu şehit cenazesini kılacağımızın dedesi Sahibzade Abdüllatif şehit शहीद ने İslamiyet'i tekrar canlandırmak için canını vermişti. Bugün Sahibzade'nin ruhu bir defa tekrar memnun olacak ki onun kanı 100 sene geçtikten sonra yine उसका गुजरने के बाद भी अपने kendi sorumluluğunu yerine getirmiştir. Onun nesli. Pakistan'da Ahmedilerin durumu bugünlerde kötüden kötüye dönüşmektedir. Bunun için Pakistan Ahmediler için çok dualarda bulunun. Allah-u Teala her bakımdan onları korusun, her şerden korusun ve düşmanları çarçabuk ceza versin. İkinci cenaze दूसरा जनाजा जो है हमारे एक मुखलिस दोस्त Mirza Nasir Ahmed avukat Lahor 25 Aralık'ta vefat etmişti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन 1948 senesinde biat etmişti. Sonra Furkan ordusuna girdi. 1976 senesinde खलीफतुल मसीह सालिस रहमतुल्लाह bazı vekillerin bir takımını hazırlamıştı. Onun üyesiydi. आपके मेंबर थे और Anayasa Mahkemesi'nde de hizmet etti. Cemaati orada temsil etti. Lahor gazetesinde makaleler yazardı ve cemaate hizmet ederdi böylece. देते रहे Birçok cemaat duruşmasında केसेस में avukatlık yaptı. 1984 senesindeki yasa da şer'i mahkemede dahi diğer avukatlarla birlikte orada hazır bulundu. Lahor'da birçok hizmetlerde bulundu. Sekreter İşta Nata, İfta Meclisi'nin üyesi, cemaatin Lahor'un kazisi, जमात लाहौर थे Human Rights Komisyonu'nda üyesiydi. İnsan Hakları Komisyonu 28 मई वाले Daru Zikr de idi. Orada insanlar şehit edildiği zaman onun oğlanı dahi vardı. बेटा भी इनके Oğlu yaralandı बेटा ve bu da orada kaldı ve ona da cesaret verdi. और उसको भी हिम्मत दिलाते रहे Dua eden, kanaati seven, sabreden, şükür eden, साबिर शाह çok ihlas sahibi bir insandı. Hilafet için her fedakarlık yapmaya hazır bulunurdu. रहते थे और Ve daima duruma göre konuşurdu. माहौल के मुताबिक गुफ्तगू करते
इससे मजाक में काफी güler yüzlüydü. Musiydi. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. बुलंद करे। Mağfiret eylesin. Başka bir cenaze vardır. Rabe Begum. जो राबिया बेगम साहिबा का है, Master Maşrik Ali Bey'in. मास्टर मशरक अली Assam Hindistan'dan. हैं, असम इंडिया के। 20 Ocak'ta vefat etmiştir. Kelkuta'da inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Assam'ın, Bengal ve Assam'ın Sadr Lajna görevini yaptı uzun zaman. Kocasıyla birlikte kocasına yardım ederdi. Maşrak Ali Bey eyalet başkanıdır. Assam ve Bengal. Hasta olmasına rağmen onunla birlikte giderdi. Çok ihlas sahibi bir kadındı. Kocasından başka 3 tane kızı ve 2 tane erkek çocuğu vardır. İsmetullah Bey onun evladıdır. Jalsada da MT'de de nazımlar okur. Bugünlerde Japonya'dadır. Allah-u Teala mağfiret eylesin. Derecelerini yükseltsin. Hepsinin cenazesini söylediğim gibi Cuma namazından sonra kıldıracağım. अभी जुमे के बाद अदा होगा। Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر